Bema binyara disi Mangaluga osoluki Ai Tuhan Tunggongaki Ai tunggodan bengusuki Lau mangarongoluki Saidau doi Saidau doi Sianlah buki Hatom marlo Jomlo sojuk Tulabuhan Nasora Nasoa dong beda pothan susani Tunggos tu sinang perjalanan Lau mandato Sumi Si patana Lonong doa Sohaluga Galubangi Tudiama Porusaki Yesusi ditogu-togu tanaki di dalamnya saya mauli dibarukin susah tung Yesus haporu sakit di dalam laut surga diiring Yesus di sini diiring Yesus di sini
adorak sudah buka perminggota ibadah ta masuk maju hita tu jolo hamu akainang ala kosong go di jolo asa dengan perminggota nadi pudi uju aluhami asa masuk jutu jolo ala kosong go di jolo mau lihat di hita Tujolo menang, tujolo kosong, kok tujolo kosong. Mau lihat mari hita atong di bagasan nalom ni roha taihuton ma acara parminggota di bagasan minggu sadarion tai topi ma hapita manang selen mata bae nak kahempot tabe tajamoton ma akaya nakot tabe adorak somarek de hita mertangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Juju parsobaun tu debata. Hamuna akan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Aryodo najinadihon ni Jehovah marolo polok jala marlas ni roha mahita ala di bagasan hasadaun hita marpungu. Laho makalason persta parjulu parningotan ari hasasaor ni todi porbadia. Huaso ni todi porbadia do napasa daun hita alani i rap merlasi roha mahita mangedehon puji-pujian tu debata naung mangusehon todi porbadia tu hitabe mare de mahita sia buku de nomor 100 sualu mamuka masian ayat sada sahat rudi tu ayat tolu.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songono nina Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku doroha batu sia daging muna, jala lehonoku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonoku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa, asamar parangi hamu di bagasan akka patikku, akka uhupu pe radutan muna, jala patupon muna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amanami, hudu manudangi jala mengajari rohani akan naporsea di hatam, marhite-hite tod di porbadia, saibuhai marohanami asature parohanami marhite-hite tod dimi, asatok tonggok dame rohanami makalasson hagugunai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima katehismus bindu paduahon, ponggol patoluhon, hata habadiaon ni halak Kristen, ahu porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, imana yang gotung sian roha-rohaku, manang sian gugukku sadiri, nadi jauh to di perbadia ido ahu marhite sian barita nauli, di leho doa sini rohana patiurhon rohaku, di perbadia ido rohaku jala di patok tong doahu, di bagasan hapor siaun nature, tudos tu nabi nahin lain waeng tu saluhut halak Kristen nadi tanoon, ai di jauh do nasida jala di papungu, jala di patiur do rohana sida, jala di perbadiai, jala di patoktong dona sida di Tuhan Yesus di bagasan hapor siaun nasasadai nati gori akup nii buas do rohana manesa dosaku ganup ari rodi dosa ni akadongakku na porsea dungi pangulona doahu di ari parpudi rodi nasana mate dungi lehonona do tuahu dohot tunasa na porsea di Tuhan Yesus hangoluan nasora sudah ima natutu situtu ido sahatna atong rapang ido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar to patikmi. Amin.
natopoti madosata martang yang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo napatupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham say asi maroham dihami akan mangarsakko dosa nami nung ngadileon ho tuhami todimi laho pasadahon akan ahinokokmu alai maul dope jupang hasadahon i di tonga-tonga nami ala saimia dope todi ni portibio di ngulu nami ima rohadiri nama korhon parbolaton parbadaan parmusuon masih uhuman dohot parporangan dang hibul dope rohanami mangiuton ho ali Tuhan Yesus narade patutoruho dirim laho paluahun akka pardosa sai huwa tidakun hami do diri nami halak Kristen hape sai jot huar sai hami dongan nami sai jot hami manipil sia dalan hangoluan jala hutodong hami dalan hamaguani jot marisuang hubain hami asini rohami ali Tuhan tamado uhumomu hami alani dosa nami i lehon matu hami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor seon lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. ICB mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus na umate. Alay dada holani. Naung mulak mangulu do jala di siamun debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Tangion hamuma hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion natar surat di sada Musa 40 sada mamuka maisian ayat 31 ayat 42 tajahama marsikat soring manang respon surya dengan mahatai di rohani raja parau dohot di rohani akka naposona sudena.
dungi di dok raja parau matu si Joseph, dung di pabotoho debata tuho sudenai, dang adong jol manau patas maroha jalanau pistar sianho. Akup nini na raja parau madok si Joseph, ida ma nungahu pasaha tuho sadok tano misir on. Ido sahana martua do akan atau mangiun hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tidak kon maha porsiau tai songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiau di saduk portibion rap mahita madok au porsia ido ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangit dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinubuhon di si Maria na gabe-gabe siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumau na birnit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsila na tua tu bonotoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundu li siamun de bata Jehova amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana pamamulak sogo tu tanohon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogo daging halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Di Perminggota tanggal 10 sia Mei 2024 tabege matiting na masa dohon nanang masa di huriata di minggu sadarion sada guar ni minggu ta sadarion ima minggu pentakosta parjolo pesta parjolo parningotan ari hasasaur nito di porbadia topik minggu
Huaso nitodi parbadia na pasadahon. 2. Pentakosta parjolo dohot paduahon. Di hari Minggu sadarion di pesta perngotan hasasaur nitodi parbadia na parjolo di patupa tolu hali parmingguon jala di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 di patupa acara Pentakosta ndapaduahon masuk pukul 10.30 WIB. Jala di Pangido tusude punguan kor di Huriata asa marede. Tolu. Program Huria menerima ulos usia 70 tahun. Di Minggu sadarion di patupa do acara pasahat ulos turuas ni Huriata namar umur 70 tahun. Titik sada marngisi boru pardede lunggu 5. Diana boru hutapea lunggu 6. 4. Daftar ulang Mamuka Mingguta sadarion gabe ruas ni Huriata HKBP Tanjung Priuk Timur keluarga Perlindungan Martin Sihotang inangi Kalorin Maria Boru Lumbato Raja inganan di Bagas Nasida Jalan B Gang 5 nomor 30 RT 010 RW 002 Lunggu Sia. 5. Nasorang di hari Senin tanggal 10 Mei 2024 nunga di basa-basa hontu hatta sada danak boru di keluarga ni amang karis simanjuntak inang i Priska boru siadari sian lunggu 12. Tabuan ma ditangyakta poso-posoi disiala dirawat dope di rumah sakit. Onom mangapuli di hari Rabu tanggal 22 Mei 2024 di patupa do acara pangapulion tu keluarga JK Pasaribu Boru Sitompul laos di pasada dohot pertangyangan inganan di Bagas Nasida Jalan Duku Barat nomor 15A RT 008 RW 017 Lunggu Onom asa Sudema ro ruas Lunggu Onom. 7. Natar Didi di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 di acara permingguan pukul 10 WIB di patupa do acara Pandidion Nabadia tu poso-poso di Huriata. Acara marguru di patupa di hari Rabu tanggal 24 Mei 2024 masuk pukul 10.05 WIB. Asa dibuan ma surat pengantar sian situa lunggu kartu iuran gereja dohot akte lahir. Walu namoding di hari Senin tanggal 1 Mei 2024 nang salpu nunga marujung ngolu sahalak ama ruas ni Huriata ima amang Johan Pinter Simanjutak tutup umur 60 tahun ni hina baluhon ni inang Marta Boru Silitonga inganan di Bagas Nasida di Jalan Sungai Tiram RT 003 RW 02 nomor 557 Lunggu 12. Di Pataru tu udean di hari Rabu tanggal 15 Mei 2024 tu TPU Budi Dharma Sedi Apuli jala di Pargogoi tu hatta mana sude keluarga na ditinggal honna. Di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2024 nang salpu nunga marujung ngolu 2 halak ina di Huriata sada rasmi normauli boru Sitompul amang THM simbolon nahinan tutup umur 70 tahun inganan Bagas Nasida Jalan Duku nomor 10B Lunggu Onom jala di patupa do acara permingguan di rumah duka masuk pukul sia 30 WIB. Saya diapuli jala di Pargogoi itu hatta masude keluarga na tinggal honna. 2. Resmi boru taku bolon amangi a pardede tutup umur 60 tahun. Inganan Bagas Nasida Jalan Beting Remaja Lunggu 5. Jala di patupa dia acara permingguan di rumah duka masuk pukul sia WIB. Saya di Pargogoi jala diapuli tu hatta man sude keluarga na ditinggal honna.
Sia Pertangyangan Lunggu. Pertangyangan Lunggu hari Rabu tanggal 22 Mei 2024 pukul 10 sia 30 WIB. Lunggu 5 Lunggu 4 keluarga Nyonya Simanjutak Boru Lubis di ruang SM. Lunggu 5 keluarga Robert Sihotang Boru Tapu Bolon, Jalan Keramat Jaya Gang 8, Blok R nomor 41 RT 002 RT 008. Lunggu 6 keluarga JK Pasar Ibu Boru Sitompul, Jalan Duku Barat nomor 15A RT 008 RT 010 Pertangyangan Lunggu Kamis tanggal 27 Mei 2024 pukul 10 sia 30 WIB. Lunggu Pitu keluarga Situa TR Purba Boru Tambak, Jalan Kijang 5 nomor 46 RT 006 RW 010. Lunggu Walu keluarga H Huta Barat Boru Simanungkalit, Jalan Mangga Blok D Tolu nomor 30 sia RT 006 RW 010. Lunggu Sia keluarga Nyonya Panjaitan Boru Sianturi, Jalan B Lagua Terusan Gang 5C2 nomor 17 RT 015 RW 003. 10. Jadwal KOR Pentakosta Paduahon Senin tanggal 20 Mei 2024. Sude Pungwan KOR Minggu tanggal 26 Mei 2024 pukul 07.30 WIB. Naposo Bulung Mansion pukul 10 WIB Ama Esther. 10 Sada Namar ulang tahun Huria Pasahaton selamat ulang tahun Turua Seni Huriata Namar ulang tahun Mamuka sia tanggal 10 Tolu sampai tanggal 10 sia Mei 2024. Akka Gornina marulang tahun tajahama di titing online ingot hamuma debata hata debata natar surat di poda Tolu seayat 10 di tangan siamunna do ganjang di umur jala dihambirangna do hamoraon dot hamuliaon titing perhepengon tajahama di titing online sengonima titing huriata nasaminggon Parhalado mandok maulate tusude hurua senang pasahaton hamulateon perpuluhan pelian bulanan debatama nama masum-masu hita salutna. Amin. Los disoma inang nama jalo ulos ulang tahun 70 tahun inang mangisi boru pardede dia nang inang boru pahutapea romala inang. Iya, molate madihita saluhutna kamang inang pinujima Tuhata Yesus Kristusi di inang nadua inang mangisi boru pardidi dot sian lunggu 5 dot inang diana boru hutapea sian lunggu onom di arisadarion tongon di parningotan hasasaur nito di Purbadia Pentakosta na perjoloon go kelas niroha hita ima dinang pinasahat nito hatta perdaban nyumur tu inang na dua inang mangisi boru pardedi dot inang diana boru tapea bohoma umur muna 70 tahun los diari sadari yomma di go kelas nirohata di pesta hasasaur nito di Purbadia pasahaton di huriata ulus nagajang tuhamu dalat damai madok mauliate tutuhani ala ditabai umur nagajang tuhamu
laos mangido hita asa anggiat tujulon nariope di pasu-pasu tuhata mahamu gokma las ni rohamuna di pasu-pasu nang saluhut keluarga alani iu pasat tamima ulu soto hamu las marohamuna jelas adorang so pasat tami sian hata ni tuhata kupilit tami 5 Musa 5 ayat 30 marparange mahamu di bagasan saluhut dalan naung tinonahon ni Jehovah di batamunai tuhamu asa mangulu hamu jala marhasonangan hamu jala lelik kamu mangulu di tano si tenom munai ima sian hatani tuhata. Mari Dema Hita. Oh.
Mari de mahita sabuke de nomor 102 mamuka masian ayat sada sahat rut udutna los dison mata pasahat pilihan sada adohot sadabe. Rossi
kami ni di batana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan agabe barita nauli, ima di pesta perningotan hasasaur nito di Purbadia Pentakosta na Parzolo, hatani di bata dienet dosien ulau ni apostol bidudua mamuka mesen ayat sada saro di ayat 10 tolu. Dohot topik di minggutta sadarion di Pentakosta na Parzoloon ima huasoni todi Purbadia na pasadahon, kuasa Roh Kudus yang mempersatukan. Ujaha matuhita kamanginang tapayut ihut ma songonon ma yanggo hatana. Jadi dung jupang ari pa 50 honi Pentakoste pengumana sida saluhut na disada inganan. Jadi masa matopu suara sian gijang songon parngongos nialogo nagugu mamulus gabe digohima sadok bagas hudulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida sumantu dilani api namar jillam-jillam disonggopi ma ganup nasida. Gabi gokto di Purbadia mana sida saluhutna. Jadi mamuka merpakuling na asing mana sida marguru tu pangalehon nito di itu nasida makata hossa. Alai adong maaka Yahudi namaringana di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na ditoru ni langit. Alai dina namasa suarai marpungu mana toropi jadi tarhalo mong mana sida ay ganup ubegi na sida makatahon di hata nabi. Jadi termali mana sida saluhut na jalalongang akanin nama. Dahalak Galilea saluhut na sida nama katai i. Buasa ganup hita ubigi di hata hasomalat tabi. Halak Partia, dohot Media, dohot Elamit, dohot akan namaringana di Mesopotamia, di Judea dohot di Kapadosia, di Pontus dohot di Asia, di Prigia dohot di Pampilia, di Tano Misir dohot di akaluat Libya na tukkan Kirene, dohot halak Rom, namaringana di ston akka halak Yahudi rodi akka parguru, akka halak Kreta dohot halak Arab, di hatat tabedo itabigi di hatahon nasida akka ulaon habal gaon ni di bata. Jadi terhalomong mana sida saluhutna jube marohana akanin nama sama nasida namarhua dui ulaning alai mangisahi do nadeba akanin nama gok anggur natonggi do nasida ima yanggo sahakna. Selamat Pentakosta madihita saluhutna. Hirana sosaur dope to di Purbadia ate. Ya, sepertinya Roh Kudus itu belum tercurah. Ya, nasongon nagele-gele behita mangalusi. Selamat Pentakosta madihita saluhutna. Mau lihat makamanginang nangakaya nakon nami ala pasamangat tuhi ta mangalusi ngahera maradu songon namuruk kita. Selamat Pentakosta. Nate alai tong mak mau late dohono nate pinomat mau losongoni suarata akan anaing terpudum ngarung piga-piga hubereng artina gabidungu do jala dohok madok. Selamat Pentakosta ati penenget alai ngagabidungu beto ngatar sunggul be ala songgok rohana mabigi suara naguguyate alai ngadir gak behu bereng sa julo omuse malate ma akamang inang noaing tapait ihu barita na uli na lang si pasahaton nami
Dihamua manami nanami nangakaya nakon nami nahinahulongan itu hatta Yesus Kristus. Dinarapitan waing makalason pesta perningotan hasasaur ni todi purbadia na parzolo. Yang sering disebut Pentakosta yang pertama jala urutata do petu sogot Pentakosta na paduahon. Rari kokdo pahusor-husorota suku-suku non. Saya mau mengawali dari sini, dari pertanyaan ini. Dia mai aha dosa sitong nahataridaan naung saur tod di purbadia tu sasada halak. Sebenarnya apa tanda bahwa seseorang itu telah menerima Roh Kudus atau Roh Kudus sudah tercurah di dalam hidupnya? Aha do tandana. Ramat cerikok do ikotakas botot tahamu kamang inang. Alam memang di tiki-tiki na perpudion, saya tidak tahu Amang dan Inang anak-anak kami juga pernah mendengarkan itu. Agar kita jangan saling salah memahami, salah mengerti. Adong do nama dok puda songonon ia hataridaan ni halak nong sinonggopan itu di perbadia ninna molo diboto marhata sileban. Kalau dia tahu berbahasa roh. Jadi kalau seseorang itu tahu berbahasa roh, dianggap dia sudah dipenuhi dengan Roh Kudus. Ada yang mengatakan seperti itu, Amang Inang. Dan ada juga yang mengatakan, Amang Inang, bahwa seseorang itu telah dipenuhi Roh Kudus. Molo martangi yang ibanain na huhu tangis. Anggoi songkok matut di perbadia. Mulai sen awal tang yang naik satu na amen, saya tangis. Marilu-ilu, ini sudah tercurah Roh Kudus. Ada juga yang mengatakan seperti itu. Ada juga yang mengatakan seperti ini, bahwa orang yang dipenuhi Roh Kudus itu sudah tercurah ketika seseorang itu mendoakan seseorang yang sakit. Adong namar sahih tangyak kondung amen tor malum sahihna. Adong namar dokoni ngasonggok beto di perbadia tu ibana. Dan ada juga Mang Inang yang mengatakan nasi nonggopan itu di perbadiai ketika dia mampu menunjukkan sesuatu hal yang spektakuler, menunjukkan sesuatu yang luar biasa, lalu dikatakan seseorang itu sudah dipenuhi dengan Roh Kudus. Dan masih banyak lagi yang mungkin bisa kita dengar. Nah didokna disiha mua kamang ina na kaya nakon nami, berarti orang-orang yang tidak bisa melakukan hal-hal seperti yang saya sampaikan tadi itu naso bodoh mangulahoni tardok maibana naso sinonggopan dope todi porbadia tu dirina. Apakah seperti itu? Apakah benar pemahaman pengertian seperti itu? Hudok matuhita kamang inang molo adong poda si songonina tabiki, ini juga belum tentu menjadi suatu kebenaran. Ya. Sehingga kita juga harus hati-hati memahaminya. Ya. Unang gabe salah kita. Untuk itulah melalui firman Tuhan di Pentakosta yang pertama ini mudah-mudahan kebingungan kita, ketidaktahuan kita tentang bagaimana Roh Kudus itu, siapa sebenarnya Roh Kudus itu, akhirnya terjawab. Atong isedo tod di perbadiai, siapa dan bagaimanakah bentuk Roh Kudus itu? Akamang inang nangakaya nakon nami nahinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Todi porbadia, Roh Kudus itu adalah Tuhan Allah sendiri, tetapi kehadirannya berbentuk roh todi. Jadi artinya todi perbadiai i mahadirion ni debata. Dia hadir madongani mapargogoihon mangurubi akana porsea lao
pasauton lomo ni rohani debata di bagasan nguluna. Itulah Roh Kudus itu. Roh yang tidak biasa, tetapi roh yang menghadirkan satu pribadi, di mana pribadi itu adalah Tuhan Allah sendiri. Sekarang bagaimana bentuk Roh Kudus itu? Perlu do ikut takas taboto. Songor dia do hataridaan itu diperbadiai. Saya mau katakan kepada kita amang inang bahwa wujudnya memang tidak bisa kita lihat secara fisik. Atar songonor rupani takas boy huberek kamu be takas mamerengau. Roh Kudus itu tidak seperti itu. Wujudnya tidak bisa kita lihat, ya, dan dia tidak bisa kita pegang, tetapi kehadiran Roh Kudus itu bisa kita rasakan. Sehudok do atar songon dia mapat ditanami. Sederhana saja mang inang, kehadirannya seperti angin alugu. Daku boto adong siak kita na hea bui mamereng alugu. Ati boha adong siak kita yang bisa melihat angin. Saya yakin tidak ada yang bisa lihat angin. Siapapun itu. Tetapi mari kita lihat amang inang. Walaupun angin itu tidak bisa kita lihat, tetapi hempasan angin itu bisa kita rasakan. Angin sepoi-sepoi bisa kita rasakan kenikmatannya. Adong doa lu guna marngongos yang bisa juga menjatuhkan kita dan bisa kita rasakan. Seperti itulah kehadiran Roh Kudus itu. Hadir di tengah-tengah kehidupan orang percaya, di tengah-tengah ninggulu ni akana porsea madongani mangurupi hita dohot mempergogoyo kita lau pasauton kalau mau nirohani debata di bagasan nguluta. Dan itu yang kita lihat melalui firman Tuhan di Kisah Para Rasul 2 ayat 1 sampai 13 ini amang ina. Ya. Tabereng dona kita kas ada kekuatan di dalam Roh Kudus itu dan disimbolkan marhite-hite ahanakin dilani api. Marhite-hite alogo namar ngongos ni nanakin. Dilani api namir jillam-jillam. Itu adalah simbol dari kuasa, simbol dari kekuatan Roh Kudus itu. Jadi ima kamang inang ra takas do peta ingot sapalanong dipatuduhot Tuhani asini rohana tuhita. Dan memang itu yang kita rasakan di sepanjang perjalanan kehidupan kita dan maralang. Tabering mah prosesnya. Ya. Yang pada akhirnya dia juga mati, lalu bangkit, lalu naik. Jala tengok dope ahadi do ibana adorang soma naik ibana tu surgo. Jala di dokma di ulang apostol sada ayat walui. Jalo on munama hagogoon todi perbadia ido di do ibana. Jalo on munama huaso hagogo todi perbadia asaboha asagabe siti dangiku hamu. Agar kalian menjadi saksiku. Jadi walaupun kita tidak bisa bersama-sama dengan Tuhan kita itu, tetapi justru Dia memperlengkapi kita dengan satu kuasa, di mana di dalam kuasa itu ada kekuatan. Kehadirannya melalui Roh Kudus turun atas kamu. Lahu mangulahon padzoni. Jadi ini sesuatu hal yang luar biasa. Ido umay na kekudok dang maralang asini rohani Tuhani maradupok kita. Tetapi dia tunjukkan itu. Dan termasuk juga Rasul Paulus menyampaikan ini menjadi suatu kesaksiannya di dalam pelayanannya. Dia merasakan ada hikmat dan dia yakin ada kuasa Roh Kudus yang tercurah di dalam hidupnya sehingga dia mampu melakukan tugas dan pelayanan itu walaupun berat, banyak tantangan ya, banyak penderitaan yang dihadapi ya, tetapi dia dapat memenangkan itu di dalam kehidupannya. Allahu wasoni todi
Porbadia namian di bagasan ngoluna. Ido di sada Korintus 2 ayat opati. Baik perkataanku maupun pemberitaanku tidak kusampaikan dengan kata-kata hikmat yang meyakinkan, tetapi dengan keyakinan akan kekuatan roh ninna. Alani todi porbadia do. Jadi ima di pasahat tu nasida, ima di pasahat tu hita. Ido emban di dio tu meteu sada ya pitu di dok. Dada tod di hatahuton nahu pasahat tu hamu. Bukan roh ketakutan. Tetapi apa? Roh yang dapat membangkitkan kekuatan, membangkitkan kasih. Tod di hagogo odohu pasahat tu hamu. Tod di haholong odohu pasahat tu hamu. Bukan tod di nama baik kita mabiar. Agar apa? Agar inilah yang mengemudikan perjalanan kehidupan kita. Atitung adong nama sana taadopi, jala ikut taadopi di hama kamang inang di sepanjang perjalanan kehidupan kita. Hudok nakin di nahupasahat jamiton di permingguan manogot. Adong sada nama ceborak noing nata adopi di bagasan perdalan minggu. Apa itu? Sekarang sudah semakin banyak orang, ya, yang memiliki perasaan tidak berdaya. Herana sumargugu bebana. Merasa tidak berdaya. Kenapa? Ya, kita lihat semakin banyak orang saat ini sudah tidak berdaya lagi menghadapi kejahatan. Sudah tidak berdaya lagi merubah keadaan. Sudah tidak berdaya lagi untuk mengatakan kebenaran. Dan saat ini sudah semakin banyak orang yang mengalami keputusasaan. Alaniaha, karena beratnya tekanan hidup, karena beratnya persoalan perekonomian yang kita hadapi. Mungkin alani sahid na berkepanjangan, ngasih marubah turus, alaidang namar namalum. Ya, adong na putus asa gudang karena kegagalan yang beruntun. Mungkin usaha dia mulai gagal dalam pekerjaannya gagal, dan masih banyak lagi. Alemulumulak kita tuh hatani debata, sadarion di hasasaur itu di porbadia na parjolo omma naikot taingot hamu kamang inang, bahwa Roh Kudus yang diberikan kepada kita, ingatlah, supaya membuat kita semakin kembali hidup, supaya keputusasaan itu jauh dari kehidupan kita. Jadi unang betadok rupani herana kehilangan harapan nami molosongoni. Ketika dalam keputusasaan unang besetadok dan adong benabu terbainau. Kita tidak mengenal kata menyerah sebagai orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Tidak ada kata menyerah, tetapi hidup di dalam pengharapan. Ikon mangulu do totong di bagasan pakirimon. Molo sanga mangula tot di perbadia, di tonga-tonga ni halak na porsea. Ingatlah amang inang, sesuatu hal yang tidak mungkin tetapi bisa mungkin terjadi. Sesuatu hal yang mustahil menurut kita, tetapi itu juga bisa terjadi di dalam kehidupan kita karena Roh Kudus yang sudah bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Ya. Tapi gitu nakin episteli, ya, di hati dakor Raja Paraudo, yang pada akhirnya si Joseph bisa mengalapati arti nini pinei alani ulau nito di purbadia dui. Ya. Jadi ima akamang inang sapala mangula to di purbadei di bagasan ngulu di akana porsea namaol atusatta rupani gabe boydo gabe murah. Ya. Ala na mangula do to di purbadia ubahin boy hita marsyatusan. Anggo sumangula to di purbadia mungkin kita tidak bisa saling mengerti. Aina mangula dotor di perbadia mia di bagasan ngulu ni akana porsya ubahen boy hita marsi haholongan, kita boleh saling mengasihi dan nagabi marsi hosomak kita. Ubahen na mia dotor di perbadia di ngulu ni akana porsya, ya. Idu umbahen, ya. Boy hita mardame surara seholan na berbeda idu hita rupani di bagasan ngulu ton. Itulah peranan Roh Kudus itu. Alani i. Jangan menyerah amang inang.
Roh Kudus tetap bekerja untuk kita. Alani ima, mari terus kita gantungkan masa depan kita. Jangan mau kalah, gantungkan semua rencanamu, apapun rencana kita depan. Gantungkan pergumulanmu, cita-citamu kepada kuasa Roh Kudus yang tidak terbatas itu. Ya. Ikosongonon nama ratang yangta. Ya Roh Kudus, datanglah, kuatkanlah kembali kami. Aleto di perbadi Roma homa pergogio kami, jalapado hamisian roha padilian. Aso nang murah-murah hita madile, apalagi nuangon nang murah-murah nuang madili jolma, ate. Hola no tikpe, hola no nagurti ngulu nang atur madili. Aso binoto lah ni aha. Ya, tapi orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus, dia akan tetap tegar. Ya, dia akan tetap tegar, dia akan tetap semangat. Ya. Alani i tung taingok may jala tapar rohaon. Jala dakolan olak ni iha makamang inang marhite hide terbukon didok domuse dilehod debata do hita marhite hide to di perbadia tuahai mengurupi hita asabu hita berkomunikasi dohot dinggan asabu hita berinteraksi dohot dinggan tu hita sama hita nang tu akka dongatan na asing. Ada ribuan bahasa, bahkan jutaan, ya, termasuk juga budaya yang berbeda-beda. Ya. Ada tabering mak, marhiti-hiti pangulau nito di perbadiai, gabi bodoh hita sada di bagasan ragam ni perbedaan ni. Ya, bisa saja bahasa. Ya. Alatakas tu tabo tu hamuak kamang inang. Terjadinya kekacauan sekarang ini, terjadinya peperangan, terjadinya permusuhan, terjadinya pertengkaran, terjadinya perselisihan, itu bisa saja karena kekurangsamaan pengertian. Om mana nidotna misunderstanding. Bodoh kami berbeda zolma. Bodoh berbeda hita sama hita. Bodoh kami berbeda todongatan na asing, budaya na asing. Karena kekurangsamaan pengertian. Misunderstanding. Mungkin kurang memahami budayanya, mungkin kurang memahami bahasanya, atau komunikasinya kurang baik dengan orang lain. Itu umbain adong salah ahli madok songonon. Lebih setengah usia sejarah dunia ini dihabiskan untuk perang, perselisihan, dan itu diakibatkan kekurang mengertian atau ketidaksatuan dan ketidaksamaan pemahaman. Jadi holan berbeda ima. Ya. Ido dido ibadah. Jadi dapat roh hadwi. Alani iku manak do hita kamangina. Bahkan suami istri, orang tua dan anak-anaknya, termasuk di persahutahun komunitas kita, termasuk di tonga-tonga di huria, boido gabi berantakani, boido gabi berpisah hita. Kita bisa jadi berselisih karena apa? Kekurang satuan hati dan pengertian. Bodoh gabi berbeda bulu kita alani i. Ya. Itu umbahen kegagalan nama rumah tangga karena kegagalan berkomunikasi dengan baik. Sederhana saja. Ya. Aleta bereng ma, ya. Gabi marsiboto do nasida nakin, pola terhalomong nasida didok nakin, ya, dari budaya yang berbeda-beda, dari bahasa yang berbeda-beda, tapi akhirnya mereka boleh saling mengerti, saling menerima, saling memahami. Alaniaha, disitulah Roh Kudus itu bekerja. Songgop tod di perbadia, tu bagasan rohana sida, ganuk marsada sada. Dan itu juga yang terjadi amang inang. Kita masih ingat cerita tentang yang di Babel dalam kitab Kejadian? Terjadi kekacauan di situ. Kenapa? Karena mereka tidak saling memahami. Bahasanya beda-beda. Tetapi ketika Roh Kudus tercurah, justru orang yang berbeda-beda itu boleh saling mendengar, saling menerima, saling memahami. Ya, marsyatusan nasida. Itulah sesuatu luar biasanya Roh Kudus itu. Sapala mangula ibana mia di tonga-tonga ni akka na porsea. Ya. Alani i akamanginang
Roh Kudus itulah yang membuang dari kehidupan kita ketidak saling mengertian kita. Jurang pemisah manusia akibat bahasa mengakibatkan perseteruan, perbedaan, permusuhan, perselisihan, akhirnya dijembatani oleh Roh Kudus. Gabi bui mahita mardame, mardame sonang. Sekaligus Roh Kudus itulah yang mempersatukan kita. Ya. Roh Kudus itulah yang mempersatukan kita. Bukan roh yang mencerai-beraikan, tidak. Ya. Jadi iman ikut tahmalatehon. Todi di debatai, todi perbadai mana pasadaho kita. Dada todi na pasirako kita. Bukan roh yang mendorong kita hidup di dalam egosentris, tidak. Bukan roh yang mendorong kita hidup secara individualistis, tidak. Tetapi yang perlu adalah kebersamaan. Yang perlu adalah kesehatian. Di dalam perbedaan itu budaya, bahasa, cara berkomunikasi. Yang akhirnya tidak menjadi penghambat karena hadirnya Roh Kudus. Sehingga itulah yang menjembatani kita untuk boleh saling menerima satu dengan yang lainnya. Jala turpuko pemado marhiti-hiti tot di perbededo hama kamang inang ubahen gabi adong huria parsaurani akka na porsea dihita. Ya. Alani i tung takasma taukap rohata majalo tot di debata tot di perbede asamian di bagasan rohata. Tadi kita sudah dengar pakatidak konon ni huria HKBP taringot, ya. Tutor di perbadia di dok kita percaya Roh Kuduslah yang menghimpun, yang menetapkan dan menguduskan kita sebagai gereja Tuhan Nina. Alani ido ikut tahapor sedo hama kamanginang. Bila HKBP Tanjung Priok Timur ini boleh berdiri, alani ulau ni tod di perbadia do. Todi perbadia do na pasadaho kita, pasado kamu. Todi perbadia do namian tuganok ni akan na tua-tua nami ruas nuria na parzolo, mamikiri, mamelehod dirina. Membangun suatu persekutuan sehingga ada sampai hari ini. Itu adalah pekerjaan Roh Kudus mulai hatema. Jadi hataridaan nong mian todi ni perbadia di bagasan rohani akan aporsea. Saya akan ulau nadinggan do di patupa di ulahon. Ya. Jala saya akan ulau nadinggan do bui di pataridahon. Marhiti-hiti nguluna. Molo ngasongoni tohoma sinonggopan di todi perbadia. Alani iko manak do hita akamang inang. Ya. Molo songoni do HP pengulau ni todi perbadia di bagasan nguluta. Sekali lagi mari kita buka pintu hati kita lebar-lebar agar kehidupan kita ini, hidupmu ini menjadi tempat tercurahnya Roh Kudus yang akan menuntun kita menjalani hari-hari kehidupan kita. Ya, unang gabi tod dina asing rupani masuk tu bagasa dirim. Anggo somanat tita gudang dunang tod dina asing, ya. Sotong gabi tod dina asingi masuk. Sotong gabi tod dina asingi yang menguasai kehidupanmu. Manat hati-hati amang inang, ya. Manat tita di sini, ya. Adong do tod di pamula-mula, adong do tod di pangguturi, hola naneng gutur manian asa sonang pakilalan na jangan. Adong do tod di sinisme, sinis dia melihat keberhasilan orang, ya. Dang nebelas rohana, tabba arta nidongan di marsahi ibana, kangak ngaremok be, arta nidongan do tabba, demam dia 3 hari. Lam taban non bodo non demam seminggu. Bahasa gibi demam. Balas maroham. Itu tod di sinisme itu harus jauh dari kita. Apalagi tod di pamula-mula. Adong do zolma. Ya las rohana mulu bula. Ya sada perpungani. Songoni manian. Anggo ipuas mapakilalanna. Ale zolma di sadwi tangarong di soni. Anggo ruas ni huria Tanjung Priok Timuron. Tod di pemersatu do sudi. Amin. Itu kan? Tod di pemersatu dan adong pamula-mula di son. Kalau aku bereng pe pardo pakamunai akan burju do hamu. Nanti, dan adong pamula-mula pemersatu. Ya, itu dah.
Ya. Dan adong disontot di pertanyaan aku dok adong na baru hati-hati. Adong tot di holitisme ninna. Butuh hamu do tot di holitisme? Akan nahulit. Dan adong isoni. Ya. Tot di na buas marsileo-leho do ruas ni Huria HKBP Tanjung Priok Timur. Tohoro teh songoni? Tohoro kan? Buas do hamu marsileo-lehon. Hola sapli mahalat udah mangalusi. Ati. Suatu gabi to di adongnya di bagasan dirita. Janganlah. Tetapi ketika Roh Kudus itu sudah tercurah di dalam hatimu, buas ibana Marcelian Leon, burzu ibana, ya. Hidup di dalam kerendahan hati, ya. Tetap mau mengembangkan bagaimana persekutuan ini semakin berkembang dan bersatu ke depan. Jala olo mamelehon dirina. Tuganup akka nanaing taula di bagasan perdalanan ni Kuriata khususnya Tanjung Priok Timuron. Ya. Jadi semiam mai di tonga-tonga ni guluta. Amin martang yang mahitam. Mulai tema Tuhan dihatam naung sahat takas hubigi kami hutang yap kami di pesta hasa saur ni todim tod di perbadian aparzolo Pentakosta sadarion. Tod di bima tutuna mian tu bagasan rohanami ganuk marsada-sada dan gabi tod di na asing na mangarajai diri nami. Pasu-pasu mahami saluhutna ruas ni Huriam HKBP Tanjung Priok Timuron di uluan yak kana meragami jalamiam moho di tonga-tonga ni ganuk keluarga ganuk marsada-sada. Hutangnya kok kami maali Tuhan nang akka ruas ni Huriami natongo di bagasa parsahiton na dirawat di bagas nasida nang di rumah sakit naso palabui hugari hami sudi ali Tuhan homa namang alehon hamalumoni jalo homa latep kami do tunyonya esyahaan boru silitonga nungamulak sian rumah sakit pasikok mahahi pasonna ali Tuhan tarlumubi ma ali Tuhan marhiti-hiti titing ni Huriami hubah kami do yanakon ni keluarga ni Karis Damanik Friska boru siadari natongo di bagasan perawatan di rumah sakit Asiroham paherbang tangamu naga kuasoi laho mamasu-masu yanakon nasidei bui malum muse ale Tuhan pos dorohanami adiho lasutangnya kok kami ma ale Tuhan nang aka ruas ni Huriam na berduka cita keluarga ni Amang John Peter Simanjuntak keluarga ni nanami Rasmi Normauli boru Sitopul keluarga resmi boru Tapu Bolon natongon berduka cita alang dia lapo dongan namion mandapot toko ale Tuhan atau ale Tuhan ho mana mangapuli saluhut nang keluarga nati nadikon nasida ale Tuhan pargugui nasida dinamasa nama cehaci pakilalan nasida alani parsirangani alai hodo pangapul nasumurungi pos dorohanami le Tuhan parguguamu ma nasida saluhutna laos di aresadarion hupasat tami dole Tuhan songotad dalas di rohanami siak kuriam ima tu inanami mangisi boru pardidi inanami diana boru hutapea makalason pasu-pasumi nam di jalo nasida bohoma umur nasida 70 tahun ale Tuhan pasu-pasu ma inanamion lam tebay gajang ni umur nakai pason pasu-pasu nang saluhut keluargana pasu-pasu nang akan naik si hubasan nami di tonga-tonga ni Huriamon dinggan mardalan salu narap dohot amanami nami parhaladom di bagasan hatara turun jala tabba ma'aka pasu-pasumi nabu jalaon nami tuculon narion di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin parede mahita tapasa ma keliata Bimbang taki, buwit papilgo
Tatangnya koma peliata, ali di bata amanami ni di banogijang, hodo haroroni saluhut silele nadinggan dohot nasa libasan na maliutus. Hupasatami masian na nilal mitu hami pelan nami tuho. Sejalo may gabab na husus di jolom. Paso-paso may jalan moti asa hupar hasyak kami pelenon. Patimbulo na rajam muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tondim. Asalam hutan dahami gudang ni silen lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mantok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata amanami na sotorasam do gudang ni silen lehonmu di hami. Todim na bedie di lehoko tu hami jolma sumonggopi hami na leawon. Na margaido di lehoko tu hami jala gumudang du isian portibion dohot sian pangisina sudi. Ope moliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sudi habal gaun dohot hamuliommu. Naung pinapatarmu tu hami. Selehon matod di porbadi tu huriam. Akana olo mangihutton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatottok kami mian di barita naulii. Aletot di porbadia, sepasada mahuriam napi na pungupungumi, asa masih joloan, jala masih haholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sondangi jala patiur mahami, asau tadahami akadosa na balga dohot nami met si pasidingon nami. Say buas mahomanesa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganuk ari. Asa terbaik kami saur di bagasan huria na badia. Nasa sadai. Sayotihon jala padomu hami tu amai. Asa pos roha nami maddok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Setabay silen lehot tu huria. Asalam gadda torop ni akka parbarita nauli dohot pangajari dohot parasi roha na mamaritahon habalgomu di portibion. Sesondangi jala paso-paso sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolaan nang dibagas nabi. Asa tau na sida saur tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan terpudum jala pargugui akan agale. Saya songgoti ma akka nanyang dohot natakang meroha. Asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi. Separ rohai akan nabujuk roha. Jala apuli akan marsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan mangului ho. Setatap mana tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida mararus. Jala miyam maho di bagasan nasida. Seramoti ma pikiran ni akka panggonggomi. Dohot panguhum asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Saya patugu haporsion nami. Asa totong hingot tami naung sesa dosa nami. Jala bonom muhami tuhanguluan sugut. Saya sungguli pak kirimon na mengulu di hami. Asa pos roha nami. Nang malakke dagingon. Pangulum mudo muse. Asa masuk kami marnida di bata ama. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami ni debonogijang sa pinarbadia magwarmo. Se Roma harazawmo. Se saat melomo ni roham di bonotongon song na di bonogijang. Leho matuhami sadarion hangluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasorhon ma damina tutondim. Upasata mimatuhita saluhut. Nah, selamat hari Minggu dan selamat Pentakosta bagi kita semua. Tuhan Yesus Kristus memberkati kita semua. Shalom.